Blago onome kojemu je oproštena krivica, kojemu je grijeh pokriven. Blago čovjeku kojemu Jehova ne prima grijeha i u čijem duhu nema lukavstva. Kad mučah, posahnuše kosti moje od uzdisanja mojega po cijeli dan. Jer dan i noć tištaše me ruka tvoja, nesta soka u meni kao na ljetnoj pripeci. Grijeh svoj kazah tebi i krivice svoje ne zatajih. Rekoh, ispovijedam Jehovi prijestupe svoje i ti skide s meni krivicu grijeha mojega. Zato neka ti se moli svaki svijetac kad se možeš naći i onda potop velike vode neće ga stignuti. Ti si zaklon moj, ti me čuvaš od tjeskobe, okružavaš me radostima u izbavljanju. Urazumit ću te i pokazat ću ti put kojim da ideš. Savjetovat ću te, oko je moje na tebi. Nemojte biti kao konj, kao mazga bez razuma, kojima uzdom i žvalama valja obuzdati gubicu kad ne idu k tebi. Mnogo muke ima bezbožnik, a koji se uzda u Jehovu, oko njega je milost. Radujte se o Jehovi i pjevajte pravednici. Veselite se svi koji ste prava srca. Veselite se pravednici pred Jehovom. Pravednima toliko je slaviti. Slavite Jehovu guslama, udarajte mu u psaltir od 10 žica. Pjevajte mu pjesmu novu, složno udarajte podvikujući. Jer je prava riječ Jehovina i svako djelo njegovo istinito. On ljubi pravdu i sud, dobrote je Jehovine puna zemlja. Riječju Jehovinom nebesa se stvoriše i duhom usta njegovih sva vojska njihova. Kao u gomilu sabra vodu morsku i propasti metnu spreme. Nek se boji Jehove sva zemlja i neka strepi pred njim sve što živi po vasiljenoj. Jer on reče i postade, on zapovjedi i pokaza se. Jehova razbija namjere neznabošcima, uništava pomisli narodima. Namjera je Jehovina tvrda do vijeka, misli srca njegova od koljena na koljeno. Blago narodu kojemu je Bog Jehova, plemenu koje je on izabrao sebi za nasljeđe. S neba gleda Jehova, vidi sve sinove ljudske. S prijestolja na kome sjedi, pogleda na sve koji žive na zemlji. On je stvorio sva srca njihova, on i zna sva djela njihova. Neće pomoći kralju velika sila, neće zaštititi jakoga velika snaga. Nije u konju uzdanje da će pomoći ako mu je i velika snaga neće izbaviti. Gle, oko je Jehovino na onima koji ga se boje i na onima koji čekaju milost njegovu. On će dušu njihovu izbaviti od smrti i prehraniti ih u gladne godine. Duša se naša uzda u Jehovu, on je pomoć naša i štit naš. O njemu se veseli srce naše, jer se u sveto ime njegovo uzdamo.
da bude milost tvoja Jehova na nama, kao što se uzdamo u tebe. Blagosiljam Jehovu u svako doba. Hvala je njegova svakda ustima mojima. Jehovom se hvali duša moja. Neka čuju koji stradaju, pa neka se raduju. Veličajte Jehovu sa mnom, uzvisujmo ime njegovo zajedno. Tražih Jehovu i čume, i svih nevolja mojih oprosti me. Koji u njega gledaju, prosvetljuju se, i lice se njihova neće postidjeti. Ovaj stradalac zavika i Jehova ga ču, i oprosti ga svih nevolja njegovih. Anđeli Jehovini stanom stoje oko onih koji se njega boje i izbavljaju ih. Ispitajte i vidite kako je dobar Jehova, blago čovjeku koji se uzda u njega. Bojte se Jehove, sveti njegovi, jer koji se njega boje, njima nema oskudice. Lavovi su ubogi i gladni, a koji traže Jehovu, ne premiče im se ni jednoga dobra. Hodite, djeco, poslušajte me, naučit ću vas strahu Jehovinom. Koji čovjek želi života, ljubi dane da bi vidio dobro. Ustavljaj jezik svoj od zla i usta svoja od prijevarne riječi. Kloni se od zla i čini dobro. Traži mira i idi za njim. Oči su Jehovine obraćene na pravednike i uši njegove na jauk njihov. Ali je strašno lice Jehovino za oni koji čine zlo, da bi istrijebio na zemlji spomin njihov. Viču pravedni i Jehova ih čuje i izbavlja ih od svih nevolja njihovih. Jehova je blizu onih koji su skrušena srca i pomaže onima koji su smjerna duha. Mnogo nevolje ima pravednik, ali ga od svih izbavlja Jehova. Čuva Gospodin sve kosti njegove, ni jedna se od njih neće slomiti. Bezbožnika ubiće zlo i koji nenavide pravednika prevarit će se. Jehova iskupljuje dušu sluga svojih i koji se god u njega uzdaju, neće se prevariti. Jehova, budi suparnik suparnicima mojim, udari one koji udaraju na me. Uzmi oružje i štit i digni se meni u pomoć. Potegni koplje i presjeci put onima koji me goni. Reci duši mojoj, ja sam spasenje tvoje. Neka se postide i posrami koji traže dušu moju. Neka se odbiju natrag i postide koji mi zlo hoće. Neka budu kao prah pred vjetrom i anđeo Jehovin neka ih progoni. Neka bude put njihov taman i klizav i anđeo Jehovin neka ih tjera. Jer ni zašto zastriješe mrežom jamu zame, ni zašto iskopaše jamu duši mojoj. Neka dođe na njega pogibao nenadna i mreža koju je namjestio neka ulovi njega, neka on u nju padne na pogibao.
a duša će se moja radovati o Jehovi i veselit će se za pomoć njegovu. Sve će kosti moje reći: Jehova, tko je kao ti koji izbavljaš stradalnika od onoga koji mu dosađuje i nište ga i ubogoga od onoga koji ga upropašćuje? Ustaše name lažni svjedoci, što ne znam, za ono me pitaju. Plaćaju mi zlo za dobro i sirotovanje duši mojoj. Ja se u bolesti njihovoj oblačih u vreću, mučih postom dušu svoju i molitva se moja vraćaše u prsima mojima. Kao prijatelj, kao brat postupah, bijah sjetan i s oborenom glavom kao onaj koji za majkom žali. A oni se raduju kad se ja spotaknem i kupe se na ame, zadaju rane, ne znam zašto, čupaju i ne prestaju. S nevaljalim i podrugljivim besposličarima škrgiću na ame zubima svojima. Jehova, hoćeš li dugo gledati? Otmi dušu moju od napadanja njihova, od ovih lavova jedinicu moju. Priznavat ću te u saboru velikom, usred mnogog naroda hvalit ću te, da mi se ne bi svetili koji mi zlobe nepravedno i namigivali očima koji mrze name ni zašto. Jer oni ne govore o miru, nego na mirne na zemlji izmišljaju lažne stvari. Razvaljuju name usta svoja i govore: dobro, dobro, vidi oko naše. Vidiš, Jehova, nemoj mučeti, Jehova, nemoj odstupiti od mene. Probudi se, ustani na sud moj, Bože moj, Jehova, i na parnicu moju. Sudi mi po pravdi svojoj, Jehova, Bože moj, da mi se ne svete. Ne daj da govore u srcu svojim: dobro, to smo htjeli. Ne daj da govore: proždrijesmo ga. Nek se postide i posrami svi koji se raduju zlu mojemu. Neka se obuku u stid i u sram koji se razmeću nadamnom. Neka se raduju i veseli koji mi žele pravdu i govore jednako: velik Jehova koji želi mira sluzi svojemu. I moj će jezik kazivati pravdu tvoju i hvalu tebi svaki dan. Bezakoniku je bezbožna riječ u srcu. Nema straha Božijeg pred očima njegovim. Ali laže sebi u oči, mjesto da prizna svoje bezakonje i omrzni na nje. Riječi su usta njegovih nepravda i lukavstvo. Neće da se opameti da tvori dobro. Bezakonje smišlja na postelji svojoj. Stoji na putu rđavom, zlomu nije mrsko. Jehova, do neba je milost tvoja i istina tvoja do oblaka. Pravda je tvoja kao gore Božije, sudovi tvoji bezdana velika. Ljude i stoku ti čuvaš, Jehova. Kako je dragocjena milost tvoja, Bože. Sinovi ljudski u sjeni krila tvojih ne boje se. Hrani se od izobilja doma tvojega i iz potoka sladosti svojih ti ih napajaš. Jer je u tebe izvor života, tvojom svjetlošću vidimo svjetlost.
Raširi milost svoju na oni koji te znadu i pravdu svoju na dobra srca. Ne daj da stane na mene noga ohola i ruka bezbožnička da me zaljulja. Onama neka padnu koji čine bezakonje, neka se stropoštaju i ne mogu ustati. Nemoj se uznemiravati zbog onih koji čine zlo. Nemoj zavidjeti onima koji čine nepravdu. Oni će kao trava brzo uvenuti, usahnut će kao mlada zelena trava. Uzdaj se u Jehovu i čini dobro. Živi na zemlji i postupaj vjerno. Neka ti Jehova bude najveća radost, pa će ti on dati ono što ti srce želi. Dopusti Jehovi da te vodi u životu. Uzdaj se u njega i on će ti pomagati. Dat će da tvoja pravednost zasija kao zora i tvoja pravda kao sunce u podne. Šuti pred Jehovom i željno ga čekaj. Nemoj se uznemiravati zbog čovjeka koji svoje zle zamisli provodi u djelo. Odbaci gnjev, odagnaj sečbu. Nemoj se uznemiravati i činiti zlo. Jer zli će biti uništeni, a oni koji se uzdaju u Jehovu posjedovat će cijelu zemlju. Još malo i zlih više neće biti. Pogledat ćeš onamo gdje su prije bili, a njih neće biti. A krotki će posjedovati cijelu zemlju i uživat će u obilju mira. Zao čovjek smišlja spletke protiv pravednoga, škrguće zubima kad ga vidi. Ali Jehova mu se smije, jer zna da dolazi dan u koji će poginuti. Zli potežu mačeve, napinju lukove da obore potlačene i siromaha, da pobiju oni koji žive čestito. Ali njihov će mač probosti srca njima samima. Njihovi će se lukovi slomiti. Bolje je ono malo što ima pravednik, nego izobilje koji imaju mnogi zli. Jer slomit će se ruke zlima, a Jehova će poduprijeti pravednike. Jehova zna kroz što prolaze čestiti, njihovo će nasljedstvo trajati zauvijek. Oni se neće osramotiti kad dođe nevolja. Kad nastupi glad, imat će obilje hrane. A zli će propasti. Jehovini neprijatelji nestaće kao bujni pašnjaci, nestaće poput dima. Zli posuđuje i ne vraća, a pravednik je velikodušan i darežljiv. Oni koje Bog blagoslovi posjedovat će cijelu zemlju, a oni koje on prokune bit će uništeni. Jehova usmjerava korake čovjeku ako mu je njegov put po volji. Ako on i posrne, neće pasti, jer ga Jehova drži za ruku. Bio sam mlad i ostario sam, ali nikad nisam video pravednika ostavljenog, niti njegovu djecu da prose kruha. On uvijek velikodušno posuđuje drugima, njegovu djecu očekuju blagoslovi. Kloni se zla i čini dobro, pa ćeš živjeti zauvijek. Jer Jehova voli pravdu i neće ostaviti oni koji su mu vjerni. Oni će uvijek biti zaštićeni, a potomci zlih bit će uništeni. Pravednici će posjedovati cijelu zemlju i vječno će živjeti na njoj.
Pravednikova usta prenose mudrost, a njegov jezik govori o pravdi. U srcu mu je zakon njegovog Boga, njegove noge neće posrtati. Zli vreba pravednoga i smišlja kako da ga ubije, ali Jehova ga neće ostaviti i pustiti da padne zlome u ruke i neće ga smatrati krivim kad mu se bude sudilo. Ustaj se u Jehovu i drži se njegovog puta. On će te uzvisiti i daće ti da živiš na zemlji. Kad zli budu uništeni, ti ćeš to vidjeti. Vidio sam kako se okrutan zao čovjek širi kao razgranato drvo na svom tlu, ali iznenada je nestao i više ga nije bilo. Tražio sam ga, nisam ga mogao naći. Gledaj čestitoga, promatraj pravednoga, jer takvog čovjeka čeka mirna budućnost. A svi će prijestupnici biti uništeni, zli nemaju nikakvu budućnost. Pravednicima spasenje dolazi od Jehove, on je njihova utvrda u vrijeme nevolje. Jehova će im pomoći izbaviti ih. Izbavit će ih od zlih i spasiti ih jer kod njega traže utočište. Jehova, nemoj me ukoravati u svojoj srdžbi, niti me kažnjavati u svom gnjevu, jer tvoje su se strijele zabole duboko u mene i tvoja me ruka pritišće. Cijelo mi je tijelo bolesno zbog tvoje srdžbe. Nema mira mojim kostima zbog mog grijeha. Jer moji su se prijestupi prelili preko moje glave. Oni su mi kao težak teret. Preteško mi ih je nositi. Moje rane zaudaraju i gnoje se zbog moje ludosti. Potišten sam i posve malodušan. Po cijeli dan hodam žalostan. Moja nutrina gori, cijelo mi je tijelo bolesno. Obamro sam i posve sam slomljen, glasno stenjim zbog boli u srcu. Jehova, ti znaš sve moje želje. Moji uzdasi nisu skriveni od tebe. Srce mi jako lupa, snaga me ostavila, gasi se svjetlost mojih očiju. Moji prijatelji, znanci izbjegavaju me zbog moje boli, moji najbliži stoje podalje od mene. Oni koji mi žele oduzeti život postavljaju mi zamke. Oni koji mi žele nauditi govore o mojoj propasti. Po cijeli dan smišljaju prevare. A ja sam poput gluhoga, ne slušam ih, poput nijemoga ne otvaram svoja usta. Postao sam poput čovjeka koji ne čuje, koji ništa ne govori u svoju odbranu, jer tebe, Jehova, čekam. Ti ćeš mi odgovoriti, Jehova Bože moj. Rekao sam, ne daj da likuju nada mnom, ne daj da me gledaju s visoka ako mi se noga oklizne. Jer umalo sam pao, moja me bol uvijek prati. Priznao sam svoj prijestup, mučio me moj grijeh, a moji su neprijatelji puni snage i osilili su se. Mnogo je onih koji me bez razloga mrze. Vraćaju mi zlo za dobro, protive mi se zato što činim dobro. Nemoj me ostaviti, Jehova, Bože, nemoj biti daleko od mene. Pohitaj mi u pomoć, Jehova, Spasitelju moj. Rekao sam, pazit ću na svoje korake da ne zgriješim svojim jezikom. Imat ću brnjicu na ustima, sve dok zlotvor bude pored mene. Bio sam nijem,
nisam ni glasa pustio. Šutio sam čak i onom što je dobro, ali silna je bila moja bol. Srce mi je usplamtilo u grudima dok sam razmišljao, u meni je sve gorjelo. Tada sam rekao: Jehova, pomozi mi da shvatim koliko mi je život kratak i koliko je malo mojih dana. Pomozi mi da uvidim kako mi je život prolazan. Doista, malo je dana koje si mi dao. Moj je životni vijek kao ništa za tebe. Svaki je čovjek, koliko god se činio jakim, samo dah. Uistinu, svaki čovjek prolazi kroz život poput sjene, uzalud se muči, zgrče imetak, a ne zna tko će uživati u njemu. Čemu se onda mogu nadati, Jehova? Ti si mi jedina nada. Izbavi me od svih mojih prijestupa, ne daj da mi se bezumnik ruga. Šutio sam, nisam otvarao usta, jer si ti sve to učinio. Ukloni od mene nevolju koju si mi nanio, iznemogao sam jer me tvoja ruka udara. Ti ukoravaš čovjeka tako što ga kažnjavaš za njegove prijestupe, uništavaš ono što mu je dragocjeno, kao što moljac izjeda tkaninu. Doista, svaki je čovjek samo dah. Čuj moju molitvu, Jehova, poslušaj moj vapaj. Nemoj zanemariti moje suze, jer ja sam tebi samo gost. Putnik koji je samo nakratko svratio, kao i svi moji preci. Nemoj me više gnjevno gledati da se razvedrim, prije nego što umrem i više me ne bude. Svim srcem ustao sam se u Jehovu. I on je prignuo uho k meni i čuo moj vapaj. Izvukao me iz jame u kojoj huče vode. Izvadio me iz dubokog blata. Postavio mi je noge na stijenu. Učvrstio je moje korake. Zatim mi je u usta stavio novu pjesmu, hvalospjev našem Bogu. Mnogi će to promatrati sa strahopoštovanjem i pouzdat će se u Jehovu. Sretan je čovjek koji se uzda u Jehovu i koji se ne oslanja na prkosne ljude niti na lažljivce. Jehova, Bože moj, mnoga si čudesna djela učinio i mnogo si toga naumio s nama. Nitko ti nije ravan. Kad bih o svemu tome htio pričati i govoriti, bilo bi toga tako mnogo da ne bih uspio sve spomenuti. Žrtve i prinose nisi želio, ali otvorio si mi uši da mogu čuti. Nisi tražio žrtve paljenice ni žrtve za grijeh. Tada sam rekao: evo došao sam, u svitku piše o meni. Uživam vršiti tvoju volju, Bože moj, i tvoj je zakon duboko u meni. Objavljujem dobru vijest o pravednosti usred okupljenog mnoštva. Ne zatvaram svoja usta, Jehova, ti to dobro znaš. Ne skrivam tvoju pravednost u svom srcu. Objavljujem tvoju vjernost i spasenje koje daješ. Ne šutim o tvojoj vjernoj ljubavi i tvojoj istinoljubivosti usred okupljenog mnoštva. Jehova, nemoj mi uskratiti svoju milost.
Neka me tvoja vjerna ljubav i tvoja istinoljubivost uvijek čuvaju. Sa svih me strana pogađaju nevolje, toliko ih je da se ne mogu izbrojiti. Shrvalo me mnoštvo mojih prijestupa, pa više ne znam kuda bih krenuo. Više ih je nego vlasi na mojoj glavi, pa mi je srce klonulo. Molim te, Jehova, spasi me. Jehova, pohitaj mi u pomoć. Neka se postide i osramote svi koji mi žele oduzeti život. Neka budu poniženi i neka uzmaknu oni koji se raduju mojoj nevolji. Neka se oni koji mi govore tako ti treba zaprepaste kad i njih same snađe sramota. A oni koji ti služe neka se raduju i vesele. Neka oni koji željno očekuju spasenje koje daješ uvijek govore, neka se veliča Jehova. A ja sam bespomoćan i jadan. Neka se Jehova brine za mene. Ti mi pružaš pomoć i izbavljaš me. Bože moj, nemoj zakasniti.